Pilsatai rimchaksoa na·simangko Rongkhang Vlog YouTube channel-o ia Rongkhang a·dogo. Da·o attamong adaba pilsasa na·simangna video kan·dikgipa vlog-ko tariatna amenga. Da·o anga Langpangki anggen, Langpangkio gate donga, uko na·simang mesokna. Aro somoi man·a ong·ode New Bitungo gate tarigipa donga, ukoba na·simangna mesokna anggen. Na·simang video-ko uni niangchina. Ia ripengrang, da·sio na·simangna agana gita anga da·o ian Langpangki songoni i·bajok, ian Muga songoni i·bagipa rama. Ian Rongkhang number 12, 13-ona i·anggipa, A·chik songona i·anggipa ong·a ian. Ian gate-ko ga·sue name sile tarijok. Ian side-o Christmas tree donga. Wa·cheksi ong·ja dake bol mebako tarimina decoration ka·e donga. Ian i·chibakde Siagadang Salam ne, i·chibakban on Salam. Same apsan daka. Ba kosakode na·simangde nikjawajok, light dongana sel nikjawajok, anga mikrontangchi ong·anigimin nikenga, uan Merry Christmas and Happy New Year ine sea gnang. Aro mai maikoba sea dongangmangkon Bible verse-rang diba light-ni teng·suani a·sel name nikjaengjok. Ian da·ode Mumbai, Delhi-oni re·bagiparangko welcome ka·soa gita ong·a. Ia da·o Rongkhang number 12, 13 songrangona re·bagipako. Da·oko aganode Magurmari Langpangki songona re·bagipa. Backside-nikoba niangna on·tisa. Ia backside-niba uan apsanan. Deba u·chibak on·tisa light komia. Ian. Namen suljokmo, ripengrang. De, comment ka·etbo, like ka·etbo. Da·o inoni anga joljol anganokban Brengtama number 15 New Bitungona. Ba Rongkhang number 15-ona. Ian angni Phoenix bike. Ian da·oni i·bagipa biap, ian raman ong·a. Satgalchibakni ba Nokchibakni i·bagipa rama. Ade Kolongkamuk i·anggipa rama. Aro ian Songchibak i·anggipa rama. Aro ian Tumprengchani i·bagipa rama. Ian ong·a Bitung songni Rongkhang number 15 songoni gate ong·a ian. Ian Tumprengchibakni i·bagipa rama ong·a ian. Nibo ga·sue tarijok, uno maiko seani na·simang nikenga. Wish you a very Merry Christmas and a Happy New Year. With best wishes from Bitung Sariali. Ine sepa donga uan. Side-oba decoration ka·a u·chibakna niarep niebo. Sing·jok. Ia. Ianoni decoration ka·emna digi ra·bajok, ra·baemingna digi. Ianoni ra·baem digi, ra·emna uan digi ra·angjok. Aro side side-o sea gnang, searang bang·a. Merry Christmas nimna maiko sea. Faith, porai pnikatjawajok. Na·simang nina mode niaribang ino ka·sinsin mesoketna. Ia. Niataibo. Apsankon sema badingin ma u·chibakba na·simangna mesoketna. Nikama nikjaengama ianoban dingin sea gnang ia. Niataibo. Ka·sinsin niaibo na·simang. Aro iade backside-ni aro front chibaknikoba nina. Ian ong·a front chibakni mikkangoni. Inoba uan sea gnang dingin apsan. Wish you a Merry Christmas and a Happy New Year ine apsan sea gnang inoba. Ian ga·sue nikjok ian Rengtama number 15 New Bitung ineba agana aro Rongkhang number 15 songoni gate tarigipa ong·a. Da·ode sing·na gitaba darangba dongjajok iano. Apsan youth-rang tariama, na apsan songni melin tariama, ikode haida sing·na gita darangba dongjajok iano. Dokanrang dongaming ia. Dokanrang dongarangba gimin. Dokanrangkon chiptoke re·angtokahajok. Ta·rake chipangahajok ine agana man·a. Ua angni botpoti bike. Ian. Namoba namjaba A·chik songni bajarrang. Da·sio je na·simangna aganachim anga re·bae mesokgen nimna. Re·bae mesokatjok ua na·simang back-chiba nikenga dike taria. Da·ode na·simang aganaibo bagipa gate nambata, silbata, nitobata. Langpangkinima na ia Rongkhang number 15 New Bitung songoni nambata. Mijalba na·simangna mesokataba anga. Tilaparaniko aro uan Belapara Horipot dokanoniko ba National Highway jamaniko. Na·simang uchibape nina man·ode unikoba video-koba nina man·a. Aro Kolaigrup-nikoba mesokata Kolaigrup-ni songni bia tarigipakoba ukoba nisong nina man·a. Ian sni dongo, namoba namjaoba na·simangna iba mesokatjok, na·simang comment ka·e taibo. Aro ia video-ko bon·e nisoanina namen mitelbejok.